Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday to you. Sila birthday. May mensahe. Ano, ambal mo lo? May mensahe nga halin sa Simubata. Pamatian mo, Choy, ha? Ang mensahe. Dear Tatay Rodolfo of Parcon, Tay, you are my superhero. And I wish nothing but the absolute best for my superhero. Happy birthday to you. Salamat din sa imo, Tay. Ikaw, isa kadako nga blessing sa amon. Salamat gid sa pagpadako, ang pagtudlo, ang paglaygay sa amon. Kabay pa nga tagaan kapag gid sa malawi nga kabuhi, subo nga imo kaadlawan. Gusto ko man ipabatyak sa imo ang akon pagpalanggang ngayon ako sa imo. Tay, wishing the Almighty for your greater health days in the future. Thank you for making all sacrifices silently and working hard all and night just to give us better life. I love you. Nagapalangga, Rika Panginoon. Kilala mo na, Choy? Sino na si Rika? Okay. Siya ang nagmensahe sa imo. Okay. Bye. Private.